Prynawn da a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Prynhawn yma bydd Madam Griffiths o Ysgol Cwmrymni, Ysgol Gymraeg Gyfun Cymrymni yn mynd trwyddo sesiwn Ffrangeg lefel A. Bydd y recordiad yn cael ei recordio a bydd unrhyw adnoddau perthnasol a'r recordiad yn cael ei ychwanegu ar wefan e-sgol o dan yr ardal Carlam Cymru. Os oes gennych unrhyw gwestiwn yn ystod y sesiwn, plis defnyddiwch yr adran holi ag ateb a fyddwn ni'n ymdrechu I ateb y cwestiwn mor gynt a phosib. Na ni, bant â chi, Madam Griffiths. Merci. Bonjour. Yn y sesiwn yma heno, rydw I yn mynd I fod yn ganolbwyntio ar gyfieithu. C'est-à-dire, nous allons étudier la traduction. Les objectifs. Yn y sesiwn yma, rydyn ni'n mynd I ddysgu sut I ddefnyddio rhestr wirio i'ch helpu wrth I chi gwneud y cyfieithiad ar uned 4 o Safon Uwch. Hefyd, rydyn ni'n mynd I edrych ar sut I adnabod berfau a pwyntiau gramadegol o fewn cyfieithiad, hynny yw, o fewn cyfieithiad yn y Gymraeg mwyn I helpu chi eu cyfieithu i'r Ffrangeg. Defnyddio rhestr wirio. Pam? Bydd defnyddio rhestr wirio yn rhoi strwythur I chi ddilyn wrth I chi gwblhau'r cyfieithiad. Felly, yn y sesiwn yma, rydyn ni'n ffocysu ar sgiliau arholiad yn hytrach nag adolygu thema. Nawr, ar y sgrin fe weler enghraifft o restr wirio. Le succès en 10 étapes. Numéro 1. Pan rydych yn sefyll eich arholiad yn yr haf neu pan rydych yn ymarfer cyfieithu, dyma'r camau dylech chi ddilyn. Numéro 1 encore. Darllenwch trwy'r darn yn ofalus I gael y gist. Peidiwch o dechrau cyfieithu'n syth. Numéro 2. Darllenwch trwy'r darn unwaith eto, hynny yw y darn yn Gymraeg. Y tro yma, uwcholeuwch geiriau ac ymadroddion rydych yn adnabod mewn un lliw, a geiriau anghyfarwydd mewn lliw arall. Numéro 3. Nawr, darllenwch y darn yn Gymraeg eto, ac edrychwch ar amseroedd y berfau, yr ansoddeiriau, y cysyllteiriau, adferfau ac ati, ac yna tanlinellwch rhaini. Numéro 4. Rydych chi nawr yn barod I ddechrau cyfieithu. Un frawddeg ar y tro. Os nad ydych yn nabod gair neu ymadrodd, meddyliwch am gyfystyr, synonym yn Saesneg, yn lle gadael bwlch yn eich cyfieithiad. Cofiwch, ni fydd marciau ar gyfer bylchau. Numéro 5. Cywiriwch bob brawddeg wrthych chi fynd trwy'r darn. Peidiwch â symud ymlaen i'r frawddeg nesaf tan eich bod yn gwbl hapus ar y frawddeg rydych yn gweithio arni. Numéro 6. Darllenwch y frawddeg rydych wedi ei chyfieithu unwaith eto I sicrhau ei bod yn gwneud synnwyr yn Ffrangeg. Numéro 7. Edrychwch eto ar y darn yn Gymraeg.
Gwiriwch nad ydych wedi gadael unrhyw beth allan. Gwiriwch bob brawddeg yn ofalus i sicrhau rydych wedi cynnwys pob gair neu ymadrodd o'r Gymraeg yn eich cyfieithiad Ffrangeg. Numero 8. Ar y diwedd, gadewch ddigon o amser eich hunain i edrych dros eich cyfieithiad eto. Defnyddiwch yr acronym staircase yn Saesneg i helpu chi wrthych chi edrych dros eich cyfieithiad i gywiro, ond byddwn ni'n edrych ar y acronym bach yn hwyrach. Numero 9. Croeswch allan eich copi drafft os ydych chi wedi gwneud copi drafft. Mae hynny'n bwysig dros ben. Cyna, numero 10, gnewch yn siŵr bod eich llawysgrifen yn ddealladwy. Bon chance. Felly, dyma'r camau ar gyfer le succès en 10 étapes. Edrychwn ni nawr ar ofynion y cyfieithiad o fewn y papur 14 Safon Uwch. I atgoffa chi, cyfanswm nifer y marciau ar gyfer y cwestiwn hwn yw 20. Mae'r testyn gwreiddiol gyfieithu yn cynnwys tua 100 o eiriau. Mae'r cyfieithiad ei hunan wedi rannu'n 4 paragraff, ac mae pob un yn werth 5 marc. Mae angen i chi fod yn ymwybodol bod cywardeb ac ansawdd y Ffrangeg a'ch llwyddiant i gyfleu'r ystyr yn llawn yn cael ei hasesu yn y dasg hon. Dyma'r cynllun marcio. Felly cofiwch mae'r cyfieithiad ei hunan yn cael ei rhannu i fewn i adrannau, 4 ohonynt, pob un yn hafal, ac ar gyfer pob adran neu pob rhan, mae'r arholwyr yn clusnodi marc allan o 5. Ac yna, bydd y marciau yn cael ei ychwanegu at yn gilydd i gael marc allan o 20. Felly, yr amcan asesu sydd yn cael ei marcio fan hyn, cael ei asesu fan hyn, ydy trin yr iaith yn gywir ar ffurf ysgrifenedig, achos rydych chi'n mae'n amlwg yn ysgrifennu eich cyfieithiad, gan ddefnyddio ystod o eirfaoedd a strwythurau, a chofiwch y strwythurau yn Ffrangeg. Felly, os edrychwn ni o'r gwaelod, felly gael 0 marc, does dim byd o werth o gwbl o fewn eich rhan sydd yn cael ei marcio. 1 marc, dealltwriaeth bryn o ramadeg, falle bod yr brawddegau'n dameidiog neu'n anghyflawn. Hynny yw, falle bod ychydig iawn o batrymau cywir gyda chi, a chi'n dibynnu'n drwm ar strwythurau Saesnigaeth. Symud lan wedyn, 2 farc, mae rhyw lefel o gywardeb, ond eto fod llawer o wallau. Ond efallai bod y gwallau yn cael ei ailadrodd, hynny yw, yr un gwall yn digwydd pob tro, ac efallai bod rhyw faint o ddylanwad Saesneg neu'r Gymraeg. 3 marc, lefel 2 gywardeb, a man wallau. 4 marc, defnydd da a chywir o'r iaith, a wedyn strwythurau idiomatig. Hynny yw strwythurau sydd yn cael eu defnyddio yn aml yn Ffrangeg. Ac yna, ar gyfer 5 marc ar gyfer y rhan, defnydd rhagorol o'r iaith, ystod rhagorol o eirfaoedd a strwythurau idiomatig. Mae'n syniad da wrth chi paratoi am eich arholiad eich bod chi'n argraffu'r cynllun marcio, ac yna uwcholeuo'r geiriau sydd yn dangos y gwahaniaethau rhwng y marciau. Ac yna, os ydych chi'n derbyn gwaith oddiaeth eich athro wedi marcio, newch yn siŵr eich bod chi'n cymharu eich gwaith gyda'r cynllun marcio. Nawr, maintenant, nous allons regarder un exemple d'une traduction
qui vient de l'année 2015. Okay? Voici l'exemple. Fe weler ar y sgrin o flaen chi nawr, yr enghraifft, wedi cael ei rannu i'r paragraffau, 4 ohonyn nhw. Mae grŵp o tua 60 o fewnfudwyr o Syria, a mae 20 ohonyn nhw hyd ar streic newyn, wedi meddiannu rhan o borthladd calu ers dydd Mercher. Maen nhw wedi gofyn am yr hawl i fynd i Loegr, lle mae teulu ganddyn nhw i gyd, mwyn gallu gofyn am loches. Mae'r Saesneg wedi helpu chi fan hyn, refuge. Dydy'r Syriaid ddim yn cytuno ag awgrym pennaeth yr heddlu. Eto, awgrym ar gyfer pennaeth yr heddlu, prefect yn Saesneg, ei bod yn ceisio am loches yn Ffrainc. Dydych chi ddim yn gallu dychmygu beth rydyn ni wedi dioddau yma yn cael meddai ei cynrychiolydd. Gadawon ni ein gwlad i achub ein bywydau, esboniodd e. Mae'r mewnfudwyr yn aros am ddirprwyaeth, delegation, o lysgenhadaeth Prydain. Nawr, felly, os feddylwch chi nôl i'r les 10 états, i'r 10 cam, numero 1, rhif 1, oedd i ddarllen trwy'r gyfeithiad i gael y gist. Nawr, rydyn ni newydd ddarllen trwy'r cyfeithiad, felly meddyliwch, o ba thema ydy'r cyfieithiad yma yn dod? Bravo, oui, c'est ça. Okay. Le thème, c'est l'immigration, oui, et les immigrés. Felly thema mewnfudwyr. Ici, c'est la même traduction en anglais. Weithiau, mae ymgeiswyr yn hoffi cael copi Saesneg o'r cyfieithiad hefyd. Felly cofiwch mae hawl gennych gael copi Saesneg hefyd, neu gofyn am air Saesneg os nad ydych chi'n deall y Cymraeg. Maintenant, okay, symudwn ni ymlaen nawr i edrych ar rhannau penodol o'r cyfieithiad enghreifftiol. Ac rydym eto, encore, okay, nous allons suivre les 10 états. Ydych chi'n cofio beth ydyn nhw? Numero 2, rhif 2, oedd i ddarllen trwyddo fe, ac yna, uwcholeo geiriau rydych chi'n adnabod mewn un lliw, ac efallai uwcholeo geiriau nad ydych chi'n adnabod yn Ffrangeg mewn lliw arall. Et numero 3, rhif 3, oedd i danlinellu'r berfau. Prenons par exemple la première partie. Okay? Ici, la première partie. Felly, lisez encore une fois. Alors, regardez les deux questions. Pa amseroedd y ferf ydych chi'n gweld? Ydych chi'n cofio unrhyw bwyntiau gramadegol penodol? Hynny yw, ydych chi'n gallu gweld unrhyw bwyntiau gramadegol penodol yn y Gymraeg? Regardez. Maintenant, okay, j'ai souligné les verbes et j'ai colorié les choses ici aussi. Felly, mae'r berfau wedi cael eu tanlinellu, mae rhai pethau wedi cael eu uwcholeo hefyd, dyna pethau dwi'n gwybod, ac yna, okay, regardez les flèches, ici, les flèches. Mae yna ychydig o awgrymiadau fan hyn, efallai dyna phethau rydych chi wedi meddwl amdano wrth i chi edrych ar y ran yma o'r cyfieithiad. Okay. Tua 60 yn Ffrangeg,
yw 60. Cofiwch, os ydych chi'n mynd i gyfieithu tua a rhif, rydyn ni'n ychwanegu n i'r rhif 60. Qu'est-ce que c'est tua 30 en français? Oui, c'est ça. Trentaine, par exemple. Bravo. Ici, my, en anglais, of whom, dont. Et ici, le verbe. Mae 20 ohonyn nhw hyd ar streic newyn. C'est le présent. Amser presennol y ferf. Mae'n digwydd nawr. Ici, ers, en français, depuis. Nawr, dyma strwythur lle mae rhaid ni fod yn ofalus yn Ffrangeg. Okay? Felly fan hyn, yn y cyfieithiad yma, dans la partie ici, il y a, mae 20 ohonyn nhw wedi meddiannu rhan o borthladd caled ers dydd Mercher. Felly mae dal yn digwydd. Felly, gyda depuis, ni'n defnyddio'r amser presennol. A mae hwn yn dangos bod rhywbeth dal yn digwydd. Mae'n dweud ers pryd, ond mae'n dal yn digwydd. Felly, dyle chi bod yn dilyn hyn ar gyfer pob rhan o'r cyfieithiad. Cofiwch, souligner les verbes et colorier les mots que vous connaissez et les mots que vous ne connaissez pas. A mae'n syniad i wneud ychydig o nodiadau hefyd fel sydd ar y sgrin o flaen chi. Maintenant, nous allons regarder des phrases depuis. Nawr, yn y rhan o'r cyfieithiad o ar y sgrin, roedd y strwythur depuis. Yn Ffrangeg, defnyddir yr amser presennol yn hytrach na'r amser gorffennol wrth drafod ers pryd rydych chi wedi gwneud rhywbeth na ers pryd mae rhywbeth wedi digwydd. Par exemple, regardez. Je joue au foot depuis 2 ans. En gallois, rydw i wedi bod yn chwarae pêl-droed ers 2 flynedd. En anglais, I have been. En gallois, rydw i wedi bod. Après, ils sont en grève depuis hier. Maen nhw wedi bod ar streic ers ddoe. Felly maen nhw ar streic ers ddoe. Felly mae dal yn digwydd. Et joue et sont au présent. Yr ferfau yn yr amser presennol. Est-ce que vous avez des exemples? Ydych chi'n gallu meddwl am frawddegau eraill gyda depuis gan ddefnyddio'r amser presennol? Maintenant, la deuxième partie. Nawr, cyn ein bod ni'n symud ymlaen i'r ail ran, fysylwyr nad ydych chi ar hyn o bryd yn cyfieithu. Rydyn ni ond yn mynd trwy'r rhannau gwahanol i edrych ar y technegau rydyn ni wedi trafod ar y dechrau. Okay? 1 minute à lire le petit texte. Merci. Maintenant, regardez les questions, les mêmes questions. Pa amseroedd y ferf sydd yma? Ydych chi'n cofio unrhyw bwyntiau gramadegol penodol? Et regardez.
Ici, j'ai souligné les verbes. Il y a des mots ou des expressions que j'ai coloriées, que je connais en français. Et j'ai écrit ici aussi. Ici, mae nhw wedi gofyn. Ça, c'est le passé composé. Yr amser perffaith. Le passé composé. Vous connaissez le passé composé? Par exemple, je suis allé, j'ai mangé, j'ai bu. Ici, i Loegr. Nawr, en français. En Angleterre. Cofiwch ein bod ni'n defnyddio en, okay? En plus gwlad fenywaidd. A mae on plus y gwlad fenywaidd yn gallu meddwl I neu yn. Nawr cofiwch fod rhan fwyaf y gwledydd yn Ffrangeg yn gorffen gydag e, a mae hynny'n dangos eu bod nhw'n fenywaidd. Ici, en Angleterre. Vous avez d'autres exemples? Meddyliwch am enghreifftiau eraill. Oui, c'est ça, par exemple. En France, en Belgique. Ici, mae teulu ganddyn nhw, c'est le présent. Amser presennol, cos mae'r teulu ganddyn nhw. Ici, I gyd, c'est le mot tous. Ici, mwyn gallu. En français, on utilise pour et l'infinitif. Par exemple, pour jouer au foot, mwyn chwarae pêl-droed. C'est l'infinitif. Est-ce que vous avez d'autres exemples? Oui, très bien. Par exemple, pour regarder la télé, pour écrire. Super. Et puis, yno. En français, yno, c'est I. Nawr, regardez. Mae yno yn dod ar ddiwedd y frawddeg yn y Gymraeg, ond ble mae hyn yn mynd yn y frawddeg yn Ffrangeg? On va voir. Très bien. C'est bien. On continue. OK. Nous continuons à utiliser le succès en 10 étapes. La troisième partie. Encore 1 minute à lire le petit texte. Voilà, maintenant, regardez les questions. Pa amser oedd y ferf sydd yma? Ydych chi'n gallu cofio unrhyw bwyntiau gramadegol penodol? Souligner, colorier. Et voilà. J'ai souligné, j'ai colorié, j'ai écrit aussi. Ici. Pardon, je retourne. Ici. Dydy'r siriaid ddim yn cytuno. C'est le présent. Et aussi, brawddeg negyddol. Ici, il y a une suggestion, pennaeth yr heddlu, awgrym en anglais, préfect. Le préfet en français. Ici aussi, un ceisio,
c'est le présent. Aussi, ici, dydych chi ddim yn gallu dychmygu, c'est le présent et c'est négatif. Ici, c'est le passé composé. Rydyn ni wedi dioddau. Et ici, beth, en français, on traduit beth en français dans une phrase comme ce que, en anglais, ce que, hyn. Ici aussi, meddai, c'est le passé composé. Et ici, yn Ffrainc. Nawr rydyn ni wedi gweld yn plus gwlad fenywaidd yn barod. Yn yr ail ran, dans la deuxième partie. Qu'est-ce que c'est en français? Oui, c'est correct. En. Par exemple, en France. Os oedd hyn yn wlad gwahanol enghraifft, ydych chi'n cofio, par exemple, beth sy'n digwydd os yw gwlad yn wrywaidd? Oui, c'est ça. On utilise o, par exemple, o Pays de Galles, yn Ffrainc, i Gymru, yng Nghymru. En France, en Ffrainc, i Ffrainc. Et si, par exemple, il y a un pays qui est au pluriel, les Pays-Bas, on utilise o, A-U-X, au Pays-Bas, i ac yn. Et ici, un Calais. Cette fois, Calais, c'est une ville. Ce n'est pas un pays, c'est une ville. Et on utilise a plus tref neu pentre. Chofiwch, dyna'n un o'r pethau falle cyntaf roedd chi wedi dysgu yn blwyddyn 7. J'habite à. Ok, continue. Maintenant, la quatrième partie. Vous avez encore 1 minute à lire le petit texte. Vous avez fini? Très bien. Ok, maintenant on continue. Felly, pa amser oedd y ferf sydd yma? Ydych chi'n gallu cofio'r pwyntiau gramadegol penodol? Encore, j'ai souligné, j'ai colorié. Par exemple, encore, i achub. Rydyn ni wedi gweld yr ymadrodd yma yn barod, ydyn ni? Pour a'r berf enw. Le verbe ici gydawon ni, c'est le passé composé. Na'r perffaith. Esboniodd e, encore le passé composé, na'r perffaith. Ond, mae rhaid i chi fod yn ofalus fan hyn. Mae rhaid i chi fod yn ofalus. Esboniodd e. Mae angen i chi droi'r goddrych. Nawr, goddrych, cofiwch, yw'r person sy'n gwneud y gweithgaredd. Ici, ef. A mae rhaid i chi droi'r ferf a'r goddrych o amgylch. Ac yna, byddwch chi'n ychwanegu T rhwng yr il ac a o'r amser gorffennol, le passé composé. A-t-il, a-t-il. On va voir dans un moment. Et ici, mae'r mewnfudwyr yn aros, c'est le présent. Eh bien, maintenant, nous avons regardé les quatre parties. Nawr, dans le succès en 10 étapes, roedd yn awgrymu eich bod chi'n cymryd un frawddeg ar y tro wrth chi gyfieithu. Nawr, rydyn ni wedi bod trwy'r rhannau i gyd. Ond, os ydych chi'n dilyn y camau, byddwch chi'n gallu gwneud beth sydd ar y sgrin a beth rydw i wedi gwneud ar gyfer pob brawddeg. Yna, cyfieithwch pob brawddeg ar y tro.
Wrth chi wylio'r recordiad unwaith eto, mae'n syniad i chi stopio'r recordiad wrth chi fynd trwy pob cam, ac yna cewch y gyfle i gyfieithu. Maintenant, on va regarder staircase. Cofiwch, mae'n rhaid i chi hefyd gwirio a chawiro i weld os ydy eich Ffrangeg yn swnio'n gywir. Okay, dyma'r acronym trafod yn ein gynt. Felly, sillafu. Ydych chi wedi sillafu pob gair yn gywir? Ydych chi wedi rhoi'r acenion yn lle cywir, par exemple? Amseroedd y ferf. Nawr, os ydych chi wedi dilyn le succès en 10 étapes, dylech chi wedi tanlinellu a wedyn edrych ar y berfau wrth chi fynd trwy pob frawddeg. Acenion. Cryfhawyr. Par exemple, beaucoup, assez. Gwiriwch oes cryfhawyr yn y Gymraeg. Est-ce que vous avez traduit ces choses? Y cywair. Oes angen defnyddio'r tu neu vous, par exemple. Cysyllteiriau. Et, mais, par exemple. Cytundeb ansoddeiriau. Oes na enwau sydd yn fenywaidd neu yn lluosog? Ydych chi wedi cytuno'r ansoddeiriau? Oes yna ymadroddion sydd yn cymryd y dibynol? Par exemple, il faut que. Okay? Ydy'r terfyniadau berfau chi'n gywir? Felly dyma'r acronym fe gewch chi ddefnyddio wrth chi wirio pob brawddeg. Mae'n hollol bwysig eich bod chi'n mynd trwy eich cyfieithiad yn ofalus. Maintenant, voici la traduction correcte. Felly dyma fersiwn gywir i chi. Fe weler, par exemple, ici, nid, neu. Felly dyma pethau, mae'n amlwg lle mae neu, mae yna pethau gwahanol sydd wedi cael eu derbyn, ond lle mae'r nid, dyma geiriau enghraifft sydd ddim wedi cael eu derbyn. Fan hyn, nid mercredi. Quel est le problème ici? Oui, c'est correct. Mercredi, yn lle mercredi. Gwiriwch y sillafu. Okay? En Angleterre. Le préfet. En France. Et ici, neu, neu, neu. Vous, on, gallu defnyddio, neu tu. Et ici, nous avons quitté, c'est le passé composé. Et aussi, nous sommes partis de. Sauver ou sauvegarder. Et ici, a-t-il expliqué? Felly dyna beth edrychon ni arno, lle mae rhaid i chi troi'r goddrych, yr il, a'r ferf o amgylch, a. Achos fel arfer, bys fe'n il a expliqué. Felly ni'n troi nhw rownd i ddweud meddai e, ac yna, oherwydd yr a ac il yn y trydydd person unigol, rydyn ni'n rhoi y ty mewn. A-t-il expliqué. Felly, mae'n syniad i chi fynd trwy'r le succès en 10 étapes, anelwch at gyfieithu eich paragraff brawddeg ar y tro, et après, utilisez staircase pour corriger. Cofiwch i gymharu eich cyfieithiad gyda'r cyfieithiad yn Gymraeg. Ydych chi wedi cynnwys popeth?
Merci. Est-ce que vous avez des questions? Cofiwch hefyd os oes cwestiynau gennych I ofyn i'ch athrawon. A newch yn siŵr eich bod chi yn ymarfer cyfieithiadau cyn eich arholiad uned 4. Chez vous. Cofiwch hefyd bod Cybac wedi darparu trefnyddion gwybodaeth lefel A, a dyma'r linc I fynd â chi i'r trefnyddion gwybodaeth sydd yn pwynt da I helpu chi adolygu geirfa ar gyfer y themau lefel A. Ac yma, mae yna linc I adnoddau gramadegol I helpu chi er enghraifft os chi eisiau mwy o wybodaeth ar y dibynnol neu le passé composé, par exemple. Dilynwch y linc yma. Bien, merci. Bonne chance.